Fille agus máthair, taideoir agus léachtar acadúil, círíoch agus idirnáisiúnaí í Ailbhe Ní Ghearbhuigh a bhfuil gradam agus an áir brunta orthaí dá chud filíochta, dúis na reachtais, chuirní néil, Michael Hartnett agus Lawrence O'Shaughnessy ina measc. Brunach dúis Adele Dalsimer agus mention de jury orthaí as ucht tráchtas tuchtúireachta thonnachar na Franke abheochan na Gaeilge. I could go on agus beag tuile níos muile faoi céhí hain agus na gradam agus ile atá bainte ché. Ach tá Ailbhe anseo is farm ina tuig beag clothair coslucha I gcathair chorcaí Ailbhe bhfuil go má. Tá me go maith fáte róta chearúil. Gur míle maith agat. Ar an géadúil sios ceannas an gradam atá brunta ort ná bata hiúil farnéil bhfuil sé fós agat? Tá sé oscim na tinan san hí. Okay. Thugus ceann de sin mar gur rud ar batán agus níor higus faoi gur léas gur brunna gorta ag nuala agus go bhfuil starúntach a baint leis. Ar hiictas ina héamh sular tháinig sé de thró nó raibh cluiste go na héamh? Well, de bhí sé luaite ag nuala lom rein fá blianta ó hin go raibh an rud sa cé agus gur si cuiineh ar bhran ormsa agus is soch an jouler sin beidir go dhéanamh ábhrín taide ar an mata agus mar deirtú súntaach a rud é bhain sé le golóirleir daoine mór le rá scríóirí agus há litir easta go chomáta sé ar crochan sanna mas a hala a bhí níon na daoine agsúla go raibh sé ina seilebh có mar hampla W.R. Rogers bheit as bíal firste agus Conor Cruise O'Brien dar nuig agus híní agus nuala agus mar sin dá. So mór na nóra ná ríad agus tá nuala leis an lágur féad le é a churmhóim agus ar bhrunna ar chun éigen teile. Fast is greibh sé at go bhór Conor é seachas mór a bhacataí, but that's another day's argument ar lí. So má thosnaíonn muid le cé tú hain de óige de thógáil daoine raibh tunnachar ortha tuismitheoirí múntóirí agus mar sin de tógadh an trálí tú? Yep, tógadh I maiile rálí mé bhí gaileanna gine go baile ach gailge chonacht a bhí an son mar gur bas muo agus gaiileh dom hisismitheoirí. Agus bin an aisling a bhí có, had lean na hógant le gailann rud a dhéanaidir cé nach bhfuil sé éasca ní sé forist mar sóldúin inis agus sinna tógant leanaí le gailann sin hain ach dhéanaidir a níhil agus bhí gailscoil in aice láimhe agus go leor dus na múntóirí an son bas carcaghine dóibh nó bhí gailann charcaghine có. Agus is tócha chuasa le gailann charcaghine bhí na gcónaí tuairteach do maithir mar gur nar hahan gailann bhaol gur bhórlam ag an nám daíonn si go mórlam inis ach higus sa gcónaí gur raibh agsúlach dam nar bhanan an rud a bhí sa bhaile agus an rud a bhí sa seomaranga agus bhí chana phlé a gin chomá margheall ar ocail focail a bhí a cosón folklór go dtíireach so is tócha bhí bhí go leor cainte ar ocail agus ar ochlór. Agus is léir gneachaigh carcaghine ag gceann nó greibh tunnachar ag carcaghine agus mar sin agus an gail na mún seachas gailge chonachta nó níorthar ort agus go luúann tú go bhfuil filíocht léite go in Nuairach in Merlín agus ar múltíín kind of Paris, New York and Gorta Hark kind of listún bharnaism. Ach an scoilan sin raibh an scoil sin nua thócha sais go minic le scoil nua bíon an vocation sin ag na múntóirí sé sin tá siad ann agus beidir ugach sa bhreis utha ó an scoil ó cad sound. Dír an greibh sé sin i gceist is scoil bh gaspan an Thomson buíoch an scoil in nachtó cethir sílam agus bhí an scoil díreach tógus go nó ché go ráidir ar seachrán ar fud a bhaile ar feadh roiint blianta. Agus just bhí spirid anna jaasán, bhí anna bheas ar an ggóiltúir, bhí anna bhéim ar chomórta sí slóga mar hampla agus is tré chlóga gur hosníos héine cumadánta
nuair bhíos beidir rang go 45. So stocha, bhí luach curtha ar an gultúr. Bhí feishirí ann, bhí deisina dul ar stáitse, dul ar an ordáin agus tú héanach ar láthair ach an bhéin go léir ar an ghailinn tám go léir. An gur thosa tú in slóga chuma filíochta raibh cúisir le gur filíochta bhí an gur sé cosisiimplí le gnáirte múntar níos cumig í dán an lo and behold hitú rá le filíocht ar cumadán? Ní cuinnm chunas mar hit sé amach ach gur chuirech ar mo thuailmh dom go raibh comórtas filíochta ann agus gnáirt le héin bhfuil buna méid trí lastan. Agus ní cuinnm an é gur iarach ar na héan duine sa rang ach stoch a bhí anna lé agam leis a litríocht le bhí ciacrach mar léthóir agus eile agus just bhí sé rilí nádúrtha agus bhí sé nádúrtha dom an rud a scríon ghail in freisin. Cé go na haní manis go bhfuil sé ag súil. Like ní honin cúlra gailan a bheith got, ní honin son agus cúlra gailteachta. Tá difriocht ann agus beidir go bhfuil sebhras an son in asnamh agus go bhfuil gáin son le breisibre dhéanamh chuin teachsúas de se gaidáin maith aber. Tuigim, gur bhratú tuisnacht an gailteach tú gur raibh lig éigean ar de chumadóireachta nó aspa sebhris nó rud éigean? When you're hánig sé sin go dtí níos déanaí mar dúirthin gur raibh beidir ábhraíonn sotalach sa bhéidir nar bhéigean dom riamh. Chuirde sin na fáiste? Níor bhéigean dom riamh antanga ghabhailm, bhí si gcónaí ann, bhí si gcónaí cheann agus dhétain an an bhonalóg in bheannach a iompú go gaileann ar a buinte. Bhí si gcónaí a gom. Ach an son ar chuas go dtíon chláiste sa ghailibh agus nuair bhuilas an son le caintóir go leor do bhainte chunamara bhí mar rang, bhí go leor actually den seanadrám a tháinig isteach mar bhicléin abí agus a caintlathe son tegann tú an sin an rud náfuil agat. Mar hampla seasamh lasmod áras na gailge sa ghailibh agus bhí sa dírig cipín ar d éigean chun feige lasa agus dúirt bainlam bhfuil deara goit. Deara a bhí sará a thoise sin chuid deas sin rud ná raibh a gom. Tháinis ach mar deirem is gá beidir iirecht de bhreise chuirteach chun na rudí sonna chealamhú ach mar leanamh agus go dain nuair chuas go dtíon ghailibh a dú spáide agus mé 16 níor bhreithas riamh éon aspa misnig i lena tangan mar ba lumsa í. Agus ba chuma níor raibh seola gailteach a gom ach bas an gailteach a maithir, so bhís mar dearm beidir rómhaíach beidir gur cheappas gras níos fearna mar a bhí. Hiúlraigh sa gcóin gailteachtar ach agus gur in Gaeilge chum tú mar bhí deisna an slóg agus feis agus mar sin de ar chum tú méir le riamh nó bhain tú tríalas? Nuair bhí sa bheanscoil bhí sa ingrúpa ceoil agus roinntmhá lyraí uhásacha a gom bhí na seint gitar le cúpla cara agus táid am tá siad feich las na moscé cinnte go bailile. Filíocht an 10 óra? Agus i mé agus is socha anna hiúnachar ag Páceol? nó Courtney Love agus Hole agus an an rud faoiste núil sin agus Edgar Allan Poe agus an rud dúil diagóirí stocha í taine chuir aniuúil ar meach sin. Agus do réir mar a chuad tú tríon bheanscoil agus ar an tríú le bhéal an sin ó thaobh litríochta agus ó thaobh commodóirí filíochta raibh daoine a bheal láthirach tú céir tain. Ó de bhí sa chéad bhíon bhí léocht acuin ar bhelíocht tránóna de luin agus is ann a churach filí iontaí os ar gcóirmach agus marach sonas dócha go mbeidh tréis céim. So bhíor le dhéanamh bina bhí ar iontainna gom an chéad lá ach dhearach osca sé doras éigent agus bhosca sé rud éigent anm dearthain. Agus gur curcaig ar lí chuig múin nó? Is tócha muoinechas de hais éigent ach tachaníon ag súlacht canún tílumm,
ní bhraham ró stúil sa tlíson agus sílim go a chóirún a bheith oscailte beidir na canúntí eile. Ag rud a bháin beidir nuair bhíos a Ailbhe bhí túnachar ag go ganúntá túl orm gan áras. Agus, uaireanta féachtar sin mar friúlú nó mar sais mar nach rud nádúrtha é sin, ach is rud nádúrtha é. A chu pointe ag an tuigeas go raibh beidir gá le bhhaoinú a dhéanamh agus is go buinte sanna chuas ag obair ag gláistí chorcaghine agus is dócha gur mar deirm, Gur thuú tú isteach an chorcaghínachas? De dhéon agus dúrthain gur cinenne cóisteach a bheithe sin, mar go míon daoine sáithróba cé tú hain. Má há meascáin agat. Ar nadidir bhfuil an nós sin, an meon sin fós chocatíanta. Ní dóile mé ach cinnar bhí misisi fás níos bucairis gaige na scoilna bhí gom cé raibh gaige gom an bhí bháin ach ar an tríú le bhéil an son múntóir í chuna mar ar fad bhí gom sa bhhéilscoil ach do raníos gaige na mún ar an tríú le bhéil mar is as sin na héalaíonn. Má bhaointear is tócha mar sin tá féinúlacht i gceist leis is tócha fiú má tá meascáin agus cén dochar meascáin. Cén dochar, agus fiúin sí sé sa téirlinn tangan má há le héad fós ann. Has go go láisteáirthe, go míon ar bhicléin canúint mar sin a ranú agus éisteach. Tá sé sa séirgan nach bhfuil is chur a géile. Anna bha, so lún tú go raibh tú cuma ó bhí tú de leanamh bhí de fáiste at least. Agus ar an ollscoil an son bhí tú teacht, bhí tú forbert, bhí tú stocha cumadóireacht agus a cumadóireacht mar chuine fásta, mar duine níos abaí. Agus chuaigh gaiamh i gcionart go mór, tá sios na dáanta gut agus stocha bhí tú ann le líon na blianta sin tá tú fós a forbert agus a choráithna or tain. Cén chuir síos dhéanfa ar a Ghaillimh agus ar an gceantar ar do dás mar fille. Well is tócha mar roiine seachas mar eile mín léhananta ógad a bahiad hís páirteach sa chuman drámaíochta chuman a bhí anna láidir an tamson agus a bhí láidir le cúpla bliain so a bhí na seanna bhhuiil fós thart. Bhí míist i tríalt ar chlabach nó ar chlabáras na Gael ar fráid Yamanik agus just bhí an chracha húntaach bhí sé just bhí léhananta úntacha lán de spré lá do chardas agus an son an ilíocht ní vítar ag cum a filiíochta is tú mo haar téir ní orlíonn sé sin ach beidir go dóirlach sin bhadan dar gú. So ha chuide sin a gceist na dáanta son. Ach just is tócha go raibh an ghailinn táchtach go mar chean go hóisialta sa Ghaillimh is slí nach raibh sí riamh i drálí. So bin rud anna háchtach agus is rud é a luam fiú leis na micléanaá go an isis, mar me si gut mar chean go hóisialta. Niet dan éon maar ní bheith tú riamh léafa, ní bheith tú riamh an póir. So ach is obair sin a hála sa san ganis am héin mar gráspaint irid tainna was an saoil. Agus tá féidir sin ansa Ghaillimh atá feiceálacha ó hebh na Gaeilge deags mar sin de rud nachfuil fear stochan éon ná deile sa tír. Chua tú well, le díú socha ar de héithir mar sin pecha an chéad cnúsa chuid 2008 is léir go raibh cuid de sin den ábhar an son a teach tusta agus alagar 26 the Coast Road 26 file ar ile dáanta André Shadid in 29 agus Town Taspic le déanaí agus dáanta eile 22 na lún tú ionte agus gan áras cam lua tú agus tristan a chorágar ar inside ionte leabhar úntach lán astí agus raircin agsúla ar tunnachar ionte agus mar sin de raibh fillí eile hartart sa Ghaillimh raibh grúpa éigen ann
náramh iontu a bhí ionta nó ann ach go raibh tú ábalta sois chorá a bheith a gcuimh nó go leo. Ní a bhíon den na hartar choíslam a ddíirthain. Go leor scríóirí thart. Bhí páidir go chiamháin ina scríóir cónathach sa Agallamh agus mé ann fe bliana bhí sé timpeall fe níos móna bliana. Ach bhí cearlan anna bha ag páidir go snadaí páidir mac agasa agus mí háda ruúrc. Agus is cílam freistal ar cearlan ceandíomh son I drálaí luan cásca agus bhí sé sin sais groundta a gloch go mííon an cearlan sin arsú luan cásca drálaí. Agus scrín chéadú gur chuáin bhí is definitely go bhád an món chéim. Agus Anna is hahan cíle chomór sin lom agus bhí tiismór I cíle bhíidir in éon seomarlinn. So bhís ar bhin chuig cairlam ará ní sreite tú seo. Ach dar nó tá tuige míad an isco sé na gcuileanna anna bheog. Ach bhí na cearna son anna háach ní hamháin mar spruc chun sais dáanta a Agallamh agus a bheith réig don rathúnas ach chuir sachanna ar Simon Ó Fáileáin mar hampla bhí sé sinna freistal ar thusúd agus go leor le daoine eile bhí an ceardan sinna bog a hart so bhí sé Thomas a Agallamh bhíh sé im le clia chomá do bachonarthe. Agus mar deirm just le buaile le daoine. An sin níos déanaí bhanig rianna na congáil bhanig si na scrín cum na scríóirí uaire. Agus ní raibh an irid sin teach le chéile a gcuin ar an láthair aber ach do bhí an blag féán tóil agus bhí rudaí agur ag daine ar an blag. Bhí cearlan a bháinna gona bhaid le Gabriel Rosenstock agus is cuioine me sin bhí sé sin anna bha. So mar sin bhí tú leat bhí tú an measc locht má ach bhí tú leat hain mar ile sa Agallamh nó ar bhratú é sin nó ar chumalaat? Ó ba chumalum. Ba chumalum. Agus páric ar nó a dáilsigh péacha agus ach cuiscéim. Díriú ar na TMI is tócha go bhfuil tú mór leo tá go leor go ann márthachas agus tuismitheoireacht gard agsúil tá trasníolanta ach tá siad agsúil. Féimeanachas bán ducht tócha. Ar thugta faoi dara go raibh níos mó féonat díriú a rudí mar sin nó an é go dagan siad sin go thorgáin ach raibh siad díreach ionat mar chuine agus luann tú duine agus fille agus tá trasníil agus tá difriocht an bhirt chum. Tá bheidiréis stochan ní bhí me cuioineh go rómhór ar héamaí leis an tarna leabhar tusta agus alagar. Bhí cúpla dáin scríte gom mar jouler chósaí cumarsáide agus aspa cumarsáide agus móna cumarsáide agus ris sé leom go bhíotan beidir an cuincheap seo an téama seo a airsinú agus a lehanú agus cnúsach a scrí. Agus dhéana saolaigh an éiríonn le gachiile dá sa chnúsach sin nílas sa gom ar nuair a chuirtar sais béimar an déama beidir go gurtar cúpla dáin isteach tuis go siad a clíle téama seachas gur sóráin ga chéin cheannacha. Ach agus siad an gcuin na tugraí sin anna háach dalíonn tóir. Le tá difriocht idir cúpla lyric beag na bhfuair choideach a scrí agus tuairt faoi rud mór agus faoi héama a hétharú go cóisach. Le tán taspig agus dáanta eile bhí na dáanta sá dar nó ige tachuim a bhain leis an ré nua sa tail agus so bin rud orgánach a choríist nuair tháina sé go dtí an leabhar chuir dola chéile ba rud cóisach é iad son a chuir dola chéile mar chuid a bháin de leabhar agus dáanta eile a bheith i gcuid eile. Lí an céad chuid le chéile sais ná pátrún.
Agus is tócha tagan ranta chuút an air ar nos Puerto Bucaí nó Péir dé. Agus an son is tócha bíon Caimín rud éag na sríomh faoi sin, mar sin bíon bailí agsúla le dul an oibre. Luam an máthreachas agus tá sé ráite go tain ar lí gur duine difriúil tú sular tháinig na leanaí agus an duine iníg a brethe. Agus tá sé sin fear faoi hisismthór ar bith. Ach an difriocht son agus luúan tú chumá agus tu go mé chuige gur dhéan léan agus éamh fille díot. Mínig é sin an duine difriúil agus an fille a dhéanamh dit an é an na mómentí a chahan tú le leanaí ar hagann siad agus an gcuí go mraíonn tú in áthúir ar an domhan mar go bhfuil tú sois a breanú ar an domhan mar atá siad san na breanú ar an domhan go bhfuil zéin éig in a baint leis. Go bhfuil súile nua a breanú ar an ggóthaíocht thar timpeall ar an dimpelacht agus go mííon orsa nó go bhfuil an deise go breanú ar an domhan tréthúil in na leanaí nó rud éige mar sin. Tá cuide sin a gceisteach beidir an rud a bhí gceiste gom níos móna son ná an cleachtas sa sin curchuige agus ní féidir brath ar na mómentí sin ar Fort na Bucaí I tachuút ar néir caitheann tú síos ar bhain rialta agus ní bhíon go húntaach ina bhain siúd sardánig na leanaí ach bíon tréimh sí ann inis agus bíam an a rialta bím ann beidir ná go faic ach be mé a hí ann a fnacht go fáine. Mar go gaiú mar nach mííon am agat le ní bhíon am agat ach just sílam ní bhíon am agat ach beidir gur luach agus há luach níos mó ar an am chumma so chuintse sin brúirt mar gomíntarrá okay well tám sitan san is goman cálan an bráid cálan dáin ach ní a bríonn sé mar sin can tú bheith fáinach mar dúirt ach just an curchuige an cleachtas an beidir ábhar níos stáidíide féin bhilíocht ná mar bhí mar go bhfuil go nachníman is gur chud an háach díim é agus go bhhéiteach an tiismethóireacht tú a thluga agus siúr ní bheith fáach ar na WhatsApp groups is na tiismethirí eile agus an chaintigh ceachtain na scoile go bhórdíar Ifrin agus tá go leor daoine ar ná le héin I ceapan son ach féoch sinna an saol agus I suppose slí a dhéanamh den elíonn sin fá gnéidirm gur dhéanad ar fille asam mar go nachníman is go gaith mé slí a dhéanamh den léthireacht gaith mé slí a dhéanamh den scríóireacht agus mar sin dá ach curchuige docht bheith gom. Well, fair play. I mean, mar luúan Colin McCann as in seed agus an sílam John Steinbeck bhíoh díalan nach chamáige onas go dusnách an líofacht pinneachta nó péirdé go dtí go dusnách sé ar the Grapes of Wrath. Sinna dhéanam ní na Grapes of Wrath tá díalan cimádam díalan leis na cinnta Cardabracha. Nuair bhíos ar Erasmus sa rank bhí sé anathachtach mar gur an gáileann a bhí an díalan agus besáis sná an taal de bathe rilí le chun mé cheangail le go saolíoch leis an dange. Agus an níon tú mína dóireacht ar an díalan ar bhaile cum dóireacht úanta? Well, is tóchad is díalan / leabharnótaí tá rudaí nafaiseacha ann tá listí se bedóirta ann. So tá lína filiocht an segus an siú? Agus tá, ina measc. Agus an son, chuirmach aige. Ok. Luam léan agus éamh agus tá roint cumtha gut ranta de léan agus ar de bhunnamh de éamh sibéal. Agus tá mac eile más ceadmhacht do mé rá in san géad bhróg agus céad bhróg mar bhacataí an sin. Agus tá sé sin chó dain agus cóthol mhór mar rud
an chéad bhróg agus obviously meltdown ag Ailbhe í hain ach tá an cuimhlint sin idir stocha cuimhlint dain idir daoine agsúla go bhfuil go chumá mar hismeóir agus máthair i gcéirí go bhfuil imní ort futhú agus iad beag ach i gnáam géine go mullan tú í as bheith na cuine an focail inis ach ceann dána nó sutlacht na péir é bíoh sé sin a gut. Ghaonn tú orthaí é. Chunastá tú daile leis an imní agus an dóchas dus na daoine seo mar fáin tú amach tá go leor cé nach ar dús gur daoine ionta héiniad. Daoine ionta héiniad agus an nádúir atá ionta. So an láidreacht an neart sin an neart tolle agus an tafáilthacht hasí tafáilthe agus be sin uhaí sa tail agus mar bhain be se uhaí begur hí bheith tafáilthe agus ní gan dailá le éonrad nach bhfuil chuna tolle. So tá sé sin a gceist tá go leorlóir imní sna dáanta blána híthe sin ceanna bháin a Hollanda imní an tiismeóire. Bus ní léon smachta gan ar éonrad a bhfuil, ní léon smachta gan ar an saol, ar a dain, ar bhfuil rompa amach agus sin rud anasca an rúil agus an irid cogíocht a thsúil bíon go leor ceistena méall ar Ucráin, méall ar Gaza, go leor ceistena techt an tééis sinne a bhína géisteach le rudaí. Agus tá seanna acad rudí sanna bhíú? A radio ar siúil a goibh agus niscéalt sún siad gachrad isteach. So bhfuil bítáir na dír siúla goin agus sinna chluisna si. Múcha má hárad agant anna olc múcha mé. Tá mína mar an ggéana agus úintsa darúdan tú go rudí anna úc mar tá taí going ar iad a chluisteáil. Rudí faoi cogíocht tá a caiin faoi má tá rud aigen pásanta ionsaithe ar bhanán rud aigen tá sé sin éagsúil agus déimeadíocht. Gan iad a chusan tú ag sin. Lu mé bandacht agus femínachas choíocht na man in gras matiné mar hapla ísamid ráistí ar bail ní leon de. Ach an son bach seirice nuair nachhfuil tú líofa nó rud éigen in asnamh. Seo iad an déanacht daoine is spéis leat é sin agus luann tú teanga chomá agus cumarsáid. Braham gohfuil go leor den na hiireachtaí a gut díire ar na hámanta sin nach fiú na teangaí gaige béirle Frankíis atá arolalas going. Dain go leor, leathan go leor, mór go leor, ábalta a cháin leis sin a chur inúil, mar bhaine. Tá an teanga héin lag agus is uirlis chitrúnta í rilí le chun an déanacht a churnú ach déan míid ar níthe leis bar níl face le gain. Tá ceol a gain agus an sé roiintibre dhéanamh le rinceoirí comhaimseirthe agus deirdír son go bhfuil an corpa gain agus go lúiseachta gain. Agus nuair a bhíos de gobar luchasúd Siobhánaí Ghuinín agus Sibéal David dhéana stáis thugra ar lelóthe bhí a mé oscail súil de bathe sin mar go dtuigeann tú go dtuigeann siad son rudaí tríd a gulainn i slí gobar mar an postléithe gom man taide man leachtóir agus eile si just mar an san aigene agus duine tú dearúd fan gorp. So beidir go bhfuil sna dáanta chumá iireachta agint
an corpa ahant choma bhelach éigent. Tá cearcail úntach díreach rianta an sin agat idir rincóirí comhaimsere, rincóirí Palestínacha, Sibéal David, freigra Michael David, and all the way back around. Agus chuann tú gine an freigra bhí agat Michael David lí ná bhí sé an caint faoi an fearr gur féad leis an tuige agad agus dó nach síimsíocht de Paradé agus Griffin Van agus Maile agus gur bé freigra thugtú chuann sé Biddy Jenkinson batlam fearr mar ragra ar batlam ban I rior dáin. An dóil leat go bhfuil cóanana san isis fé láthair idir fili bhná fili fear. Brahan sé an sais cóanana se há geiste go is dócha. Gur alíontóirí an dá chuine. Gan áras is alíontóirí sin ach beidir is aber gursaí próis in éontanga. Nadidir a bhain na maná a gceart a gcónaí má bhíonn siad a pléile tíamíar le. Bín an sais an lepéid sin an chiclet, bín siad an namanú lei sin. Agus sé, beidir go bé an well, like, mar hisisme hóir, ní féidir am rilí macht agus cónhacht míosa dhéanamh an áit. Cégur mar bhreáil am chríide ach ní féidir go fóil. Amachchan sa socha ach dúr chag Harlam is scríór bíorla í agus thoisí a baras a láthair na huaire agus bhí fisrú chuna sa gaiirí lethe. Nach And she's playing it down, of course. Not so great, yeah. Fíoch, look at, tuc him a láríiste socha ach, I tátálam camera gur féidirlam fiú leis a bostathagam is féidirlam bailúlam agus bin rud a dhéanamar hábhlíon na hin chuamar go Barcelona agus bhí tríhí a gin an son bhí me se ar sos taide agus chuig an cethar a gin saol bhí se go thúntaach bhí sporántochtaí feachta go héin agus ag mar céile ón gcóirla a líon so thug sé sin an tíirse dúin mecht agus fuair mar áras beag in Barcelona chuig na cailíní go dtí Montessori bíorla bhí se go thúntaach dóisan, bhí se go thúntaach dúine, bhí mar just díad ar fad ar an scríóireacht agus is ann a chríoch níos tantaspig agus dáanta eile agus marach son nadidir níos doch go men fósa plé leis. nó bheith dáanta sa leir sin ná bheith scríte riamh agam. No an deiste chuoine óga mar sin chuid eile den damna éiscinnta gan sais tuiscint bheith go faoi agus be sé cóis amachchan siúr lún tú muoinú agus tá pátrúntacht mátrúntacht da agus séithríonn tá sé is cráchríú fásacha an tíirtas sin a chuiristeach mar ní hamháin go gatha tú annach chud oibre chahabh leis an tíirtas ach go bhfuil do bhuineáil ar an míine gur béisio mise Ailbhe like cad is fiú an targad siom mé tá sé tiltte agat nar aon tú é ach tá tú a bra go mór ar sin nach bhfuil tá post agat but ó thaobh sin de tá tú bra go mór ar an bhríniú. Well is aitheanta is anna dheasa nuair raonnta mar go dtugann sé faoisimh dit ó chuairimí eile agus gur féidir just rá ócé inis be me scríóir mar de ná ní bhí me siúlthart ní bhíonn sé sin ar an luchas mór má fadrín camerará mar bíon cuairimí eile agus tátála mar smaile an postatha gom bhí me plé le filiocht sin an táhair a bhíonna gom stochas sa seomar léachta agus tá sé sin go thúntaach so tá táthirlam. Agus tá go leor aistí agus altainna scríomh go ó thaobh an saol acadúil a go a ceannach go corncrake climate crisis Irish language poetry. What have they got to do with each other? Ach bin inig Michael Cronin síle scríg tú é sin
tágann sé sin go dtí arthú éráide agus an cóhéal agus is léir go bhfuil sé sin mar spruc agat nó mar inspráid agat agus tú a cuma. Cad é an cheangal idir Corncraig Climate Crisis Irish Language agus tá go leor fili dáanta eile agat cneá eile gunta ar an gcurb úlach an bhóin dé mar dáid ar fád a brathir an bhóin dé agus bach sáinithe in bachara. Tá sná ní bhí sé sin le haint an sin, so is léir go bhfuil tú imníochas tócha tá ar fád mar hisismóirí agus mar chuoine. Ach an tréanach, cad é an cheangal sin? So de bhí míor nuachta ann bunthir an bharsa ó Cúnagáin in Uras gunta bhéo nátar basta maithid, agus bhí sé tréis na tailteasa i chnach agus a rágant gan chuirstachartha le go bhilech an tréanach. Agus tá an nascsa ann sa táilíocht sílim idir an tréanach agus an ghaelann agus an tréanach a fille ar cheantar gailteachta mar sais chórtha dóchas féidir. So de bhí agus an son dhéchas ar reintas na dáanta a scríte ag fillí comhaimseirthe inar luach an tréanach. Ach an son leithníim an rud amach beidir ní smó fechantar ar ilí gailteachta agus an ceangal atá idir cséimú an chósta mar hampla tá an iasig prúnsíos mac a bhórd agus cséimú na tangan. So tá snátha mar sin atá ag freagart á chéile sílam ach solas a chahabhartha beidir. Ní léon ragra ann agus nach úntacht amach ach ní leannacht is ráluchtá sé seo le tuairt feinara. Agus fille tá anna bhhairís tam chun Simon Ó Féileána luair mar dhuine a thug scríomh ar chuirsaí timppleachta leis na céanta fiúsá raibh fiúsá raibh sé sa bhesin agus sílam go bhfuil anna hebhras in na héithir siúd buinte leis na hathra tá tugad fan airige héin sa timppleachta gur go réine. Agus tá sé fear aíontóir bit tú hain san áirimh tá na haíontóirí ceangailte leis an tíordrach leis an talamh. Cuair bhí tú siúlthar timpeall ar nach an mthain seonar agus tú i gcompar. Agus ní héanaine is tócha agus bain sé le ahantas agus tradiisiún más sé an tréanach atá an chumá. Luan mar ní gáin fút gur taistilí tanga tú, right? So bhí gailge agus béarla go fás níos. Chud chatú tamil in Bordeaux agus in Rennes agus nadidir an in Rennes a fuirtúach faoi André Chédid nó raibh aithne go orthaí ar a chud filiocht a riimiis sin nó conas mar a chutú a tro siúd. So chus go Bordeaux tréis na céimes bhí sa gobert mar lectrís so bhí san bhuina bíorla san oscail an sin agus bhí a reintí le scata Francach agus iad son rilí a luigh sé dídlum chéadúis agus bhíos a léamh chudá filiocht agus fasas tuige me seo ach an sinar tháinig sé go dtí í a gaistrú hegus ná gur beag an chur amach rilí bhí a gom. Ar bhraincis nó ar orthaí? Ar a raibh siúlachas na dáta. Mar ó heh folklóra de tá réan beidir is sais torranta ann ina chud filiochta. Ach tá rudaí ann ná raibh beidir ag go bailile sa ghaelann mar hampla grian, tá grian againn, grianta i bhráilre ní bhí tar rilí caintear sin agus grianta glasa. So bhí se chó adúin agus bhí se sin dúmhlánach ach ag an am géana mar thugra mar rud a chiimead an peann sa túil bhí se anna luachmhar. Bhí sa gobar an dogra sin nuair bhí an chiad leanamh ina bhábín anna bheag agus nuair héir si a chola
rain ag obair gán a bháin agus bin an móibre bhí agam. Agus a rís just ó héamhsáis kind of féinúlaach nuair dagant gur bhrethas tá me tuairt airg am héin. Tá bhí cothú an. Is slí nach bhfuil cothú I go leor the eile dhéanamid, you know. Agus, I mean, ban le cúra an omláin bhí Francach Égyptach ahar an Libáin, scríonn sí faoi uafás an Libáin agus mar sinnde. Ach tá sí díriú beidir gur aithin tú cuid de héthar hain sa saothar agus siúta sí díriú mar deir sí hain sílam The Eternal Quest for Humanity. An gaelidir a chuoine agus stáid an duine nó péir é. Ar a bhaca tú Macaulay nó ar tarnaíag a tro tú de bhór gur aithin tú cuid. Ní dóilm gur Onanas ataribh nó dé. Ní dóilm gur a níos é sin ag an nám. Ach ní foláirne gur raibh dáimhhéigint nó léigint agam lethe. Níor cheistíos an omada. Ach bhí sa dír agus tócha beidir tacht ar rá éigint eile nach é mar rá hénig é agus mé am an Síocháin. Ach is tócha gur higus chomá nach féidir a bheith chodílir son, actually, agus go féidir gur as níos tuisciní an sin I le na líne a daistring ma héir hain go bíorla. Féidir daoine áibh chodílis céanna grásra, okay, actually, take a minute, yeah. Is spéisiúil an ceistin faoin Aistreachain tá de héir hain aistrithe an Ghaeilge go dtí mórthangacha an domhan agus cúpla miontanga an Ghalísis agus an Macedónis. Agus táis líon filioch na Gaeilge, I mean, Gabriel Rosenstock tá sé aistrithe annach chud filioch Gaeilge aistrithe go tangacha eile. Tugann sé sin batha nua don alíonn. Tugann. Agus ní ófá dó ach is tócha go tugann sé ó gach dit. Tugann sé? Ó gach? Tugann sé ó gachom, agus ní sédam na háiteine a há taiste gom na bóide há siúta gom I ngeall ar an bhilíocht cos sé do chuirte. Bhís hail in Hong Kong, bhís sa Bhacadóin, Lucas, bhís annach dáiteine agus bíon rálam hain, há sé seo do chuirte gur filíocht atá ina níos hena hain, in éon bhórtanga, ach filíocht na Gaeilge. Aha, do thuirt go dtí na háitna sa go léir. Agus Daniela Tenova in Prague, sais bra gaeltachtaí in Prague, an ollscoil sin anyway. Radvan Marcus agus an gang ar fád atá saothar léan ar filiocht na Gaeilge I measc rudaí eile. Rian na gcultúirí isteachta seo ar fad an na tíortha go daislíonn tú chuc agus mar sin is tócha go dtugann sé sin ábhar chomadit agus mar tá tú idirnáisiúnta chomá le gach rud eile go dtugann sé súil eile dit. Tugann sé súil eile go dainn agus is tóchas na fichidí bhíos chorthónach go maith, bhís I ddírig bheith bogan sás a bogan súd agus de dhin. Bhí nar bhíos 8 chahad seall chas saoire ag obair in Óstán, well Caisleán de bathe Chateau I régiún na Champagne sa rank. Agus ní ra bhéan duine le bír le hartar man son agus ní raibh bhí fón póca gom ach níor bhíon cean glidirlí ná bail leis agus bhí se chodéirní atá rilí a úsáid puoin ach anáis an tomadeacha son sa rankíis bheith seannaíachar é sinna achrathú in jobh mar go bhfuil an fón againn agus go bhfuil míid chá mór sin I duileamíon go háin. Ach dtíorthain mar dúirt bhí mar tamil I Barcelona agus is peadam son agus thásúlagam go méid sinna eile gom meacht mar tugann sé anna tugann sé faoisimh deit ónsáis an go náhéal cé gur
daithní na gnáhéilm chomá ach just an tatharú agus tugann sé foiinemh legam speála me. Níor luamar aon dáin le nó níor agus cuireadh it beidir dáin a léamh agus tásúlagam ná dhéanas an beidir gur dhéan an rud gur dúil dúinge lucht Agallamh a chur de le gur dírbhethe snéiseach gach éon dáin a scríonn tú mar nachhfuil siad mar is cruthaíocht fiction agus mar sin agus saolaíocht atá i gceist so tú gúid tú héanana chuirteach a gcín lína eile. Ceann dus na dátain péic a ciúnas fíochfar agus tá cuimhann seo tost agus álagar loud quiet loud na pixies más mar an cuimhlant agus an gael idir an dárod gan an tarna rud ní bheith an géad ceann ann ach ciúnas fíochfar an sin bhí má gála bhrachas an sin gur go bhéadach an scéal atá ann ná go raibh tú a mó ihe agus go mraham go raibh ionsaí ar chuné an ban is tócha agus go bhéadach gur tú hain a bhíonna ina mróga. An rudé sin a dascar as na scéalta a chluisiimi ar na nuacht nó an é go raibh tú vís mó sa vís ró sin dómh agus chás haar burt ar mo lí a bhaile agus thugus suntas dóibh ach níor thugus cad a bhí ar siúil agus de bhí fuair me cnagar an doras mar bhí marach na tanna chóngracht an láthair inar hála an túnsaí agus bhuaine na Gcordaí cnagar an doras an nádar giún agus hála go raibh an cailín bocht sin bhí si héana go sa ró sin dómh dag si cúpla nómat róm. Díidir sin agus an tugáis tá sé cuachach tá sé fíochfar. Ar bhaile dána léamh? Beidir nach léthe me an ceann san. Okay, that's fair enough. Léthe me ceann luigh tú an freigra bhí gom ar gáin de chuid bhaid go dabhas beidir go léthe me an ceann san. Taachtair. Taithníon dá an David go mórlam ach mar deirm tá rudí áirde cnapi áirthe a bhrútar agus bíonnta rá mé. Gotta respond to that. Go dtíireach. Ben, freigra ar gáin bhaid go dabhas. Nuair na hagan an cnag ar an doras, mehel, filí nó rinceoirí í héin a raghraíonn an gáirim. Fágtha sí ancure a crí go baile, scaoiligh an téad dóthain chunimeachta ar chamachúirt na bhásach is na seáid bhailte. Fannig sí hail fada go leor chun gruthil an chéin a bhlaise ina béal. Sinné. Gur míle maith is tócha go bhfuil ar go deama caite going beagnach ach ó thaobh Ailbhe an duine nó Ailbhe an fille an tochaí dá na Gaeilge tuismitheoireacht bhfuil tú an cóhéal bhfuil an duine dearfach tú meas tú nó bhfuil an glúine leán nó le olamh nó leán mórán léhananta yeah. Ach luú tú an sonáis an saol pásanta agus beidir dáanta áca a son bhí má bháthir dáanta scata carda mo chuid an sa agus chudéananig an ceiste i méall ar tóisc gur buinte leis bhí sé siúil agus le glúistánaí agus dúirt sí well, dair le bh dána scrímeáil ar péiscéile agus the pancake no ní hééis sin an ceann sin nó sa phraga áráis an ceann san agus méall ar na fórsaí an Taliban san Afghanistan. So tá sé de bhí ar na daine fearm go gathe siad a bheith ina ábhar ináanta inis sa ríist ach
I féidir le town searú se dúirt gur bhór beag ar le go bhór medána. Tá sé hén fós, I mean, tá si go beá ach, you know, ní bheith chéanna mar chéile trééis den nóis an taisan. No. Bhfuil tú tá tú imníoch agus dóchasachtas na leanaí chomá ach bhfuil éon bhór imníocht féin saol nó tá do róg le bheith chaint fú agla rih an más nó éon rud mar sin ach an bhfuil well nádar cad a bhaile go dárlacht an bhíonn seo fé cethir. Ó nádar mé. Ní sa gom is dachar bheith dóchasach a ddíirhin. Is dachar bheith dóchasach agus san nuad a thsúil. Éon duine há gobar sa ghéalann, bhíonn sé is dachar bheith dóchasach. Maidir leis an danga ar habhchaí na tangan. There, I've said it. Ceis na tangan tá sé taringa níos a gin. Ach, ach féach, I mean, caafar trá linn. Ní léon rud eile gur féidir Ní dhéanamh. léon rá ann. Well, Ailbhe Ní Ghearbhuigh gur míle maith is do chuid ama thuirt dúing inniuh agus gachar ar an saothar amach. Gur míle maigad a chearúid.